I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa da yoh biang wow kem ya u partner u I Love You Talang hadien wa da yoh u wow yut na patok. Hawa kamtæ u yi u utæ u wa da yoh ki wow kem wei nei wan yoh ki wow kem ya o. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Katkam ki khubor wa da yoh, uwi na ki damok tynyap bru u wa man leh u partner u I Love You Talang u wa da tip pyrtuit kam u Ramesh Dkhar, u wa da yoh wow yut na Jowai District Jail da yoh wow kem biang ya o ne ka sngi ka 12 tarik u bnai wa 9 2022 na Shangpung. Kamwa da yoh i cha ki khubor ha kini ki sngi wa da dep, u Ramesh deilang wa ki san ngut kiwi won ki koidi da yut u na patok ha katu ka 10 tarik yong uni u bnai, wei da yoh u leh wow yut namo da lait yap u na kti ki paidbah nin ka sngi Blai ha Shangpung. Katwa sa ya uwi won u koidi u wa da tip pyrtuit kam u Rikmen Lang Lamare ym pu em u yoh wow kem ya o, wei haduh katæ ym pu tip chei won em u. Tæ haduh katæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, daw pynsniaw choh choh i cha phi katwa dang yoh.